Шубашкарды республика лабамне баян шылав техники зырзаильня. Нимде булман. Взем ингек сингек тухсан мэнле эш хадер зэмбе узугурны негдарда стилевбе курав ергеленя. Унба расшеем чеезен Адалжири регион центрын ердежинчуме Дмитрий Маркушов полковник табалашыря. Егеменде вон билек мүшшіл кылдарды вазымдарах, Раши чизвычай ларудуры министерствен Чувашенри управленіне шаржив жаэнже лайхенжен балыртны. Чувашилав жиземжен пэлдір шымыл жылдалық пылман. Улда чизвычайлы деслеге жудайлне. Падыргел шымыр жырайне зінжі тибы жандалық пагерішмелі булны. Твады хоружа аварийре шинзене жылмадивня. Ширмытла техника ежінче тәрлі бұдырмақыра ұзу ғырмалы қадырзы негідардыны. Анжақта техника нумай бұлны лайық ешлейінне пәлдермест. Унба тәріс ұзу ғырма білмелі тәрі МЧС-ын Чувашкенри теп управлением бұштығы Станислав Антонов. Падемешлі республика решилав жезем умал артын тәлевзіне пұрнышла шедері бұл. Он біргейх нумайық бұлмас Чувашкенне геліне Раши МЧС министр Владимир Пучков тағаланычы. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.